Governu sei konstrui terminál pasajeiru iha aeroportu Nicolau Lobato. Governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun asina kontratu ho empreza konsórsiu Japaun Airport atu finaliza dezeñu detallu ba konstrusaun terminál pasajeirus iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato Dili. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu hateten, konstrusaun aeroportu nu'udar área prioridade ida, tanba infraestrutura bázika hanesan motór ba dezenvolvimentu. Ohin ha'u mai hamriik iha ne'e, hodi fó sasin iha okaziaun importante ida-ne'e. Okaziaun ida, asinatura kontratu entre Ministériu Transporte no Komunikasoens ho konsórsiu Japan Airport Consultant, hodi bele finaliza dezeñu detallu ba konstrusaun terminál pasajeiru. Dala ida tan, kontratu ne'ebé ohin asina atu finaliza dezeñu, la'ós atu hahú halo konstrusaun. Asinatura kontratu ida-ne'e la'ós de'it simboliza inísiu ida iha prosesu finalizasaun dezeñu detallu terminál pasajeiru Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, maibé liuliu atu konfirma seriedade governu nian ba konstrusaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu, PED 2011-2030, Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato nu'udar infraestrutura báziku importante ida, aleinde eletrifikasaun nasionál, estrada, pontes, portu, fibra ótika no projetu Kasimani. Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha nia diskursu iha programa ne'e, fó kedas énfaze katak dezenvolvimentu infraestruturas hanesan motór ba dezenvolvimentu nasionál. Miguel Manetelu informa, bainhira empreza finaliza dezeñu iha fin fulan Marsu, no Primeiru-Ministru aprova ona, governu sei loke tenderizasaun hodi hahú halo konstrusaun. Ho asina kontratu ida-ne'e, ekipa konsultan, kontratór Waskita Karya, ho apoiu husi PMC, sei koordena servisu hodi finaliza dezeñu importante rua, mak terminál pasajeirus nian, no mós pista ka runway. Iha tempu hanesan, sei koordena mós ho parte sira husi governu Austrália, hodi finaliza diskusaun ba komponente sira seluk ne'ebé envolve iha prosesu tomak ba konstrusaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Ha'u hein katak iha fulan sira tuirmai, ohin ha'u temi tiha ona, antes fulan Marsu termina prosesu ba dezeñu rua, tantu ne'ebé prepara husi Waskita, no mós ne'ebé prepara husi konsultan, husi parte JICA nian, tenke konklui. Orsamentu ba dezeñu ne'e ho montante dolar amerikanu rihun 300, orsamentu ne'e balun husi governu Timor-Leste, barak liu apoiu husi governu Japaun. No governu Japaun mós sei kontinua apoiu orsamentu iha faze konstrusaun. Dilma Suzeti, Romaldo Neves, GMN.